G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Vuiˇ kuiˬ chehˇ ve, naˍ gaˆ mvuhˇmiˬ chehˇ ve, hk'a meuˬ hkawˇ k'ai ve, hk'a tawˍ leh g'a kaˇ g'a na peuˬ. G'uiˬsha awˬ meh awˬ hponˇ g'a piˇ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ nawˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve kaꞈ, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheˍ yuˬ g'awˬ yuˬ ga laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve heh ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve nawˬ yaw piˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o, awˬ g'euˆ yaˇ hk'e hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ le. Hk'e law k'o, choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'e le, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve le, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ henˇ yuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ henˇ yuˬ. Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'e te leh, hk'e naˍ k'oˆ ve le Laˇ hoꞈ ve k'o, htaiˇ ve k'o hk'e leh เหตุฉะนั้น hk'a dehꞈ dehꞈ hteˇ k'oˆ law k'o, chi htaꞈ pa taw k'oˆ cawˇ ve le. Maˇ heˆ kaꞈ chi pa taw k'oˆ cawˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 1 chi htaꞈ gaˬ htaˇ, chi pa taw tawˇ hkawˇ chi chi hk'e taˍ cawˇ ve. Hk'e law k'o, chi pa taw k'oˆ ve pa taw aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, chehˇ chehˇ leh G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh nawˬ hui htaꞈ yawˇ htaꞈ henˇ yuˬ, yawˇ hk'e le te k'oˆ leh, ca k'oˆ la ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e ca k'oˆ la ve le. Chehˇ chehˇ leh ngaˬ henˇ yuˬ, ngaˬ hk'e le te k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ hui ma chi hk'e ca k'oˆ la ve chi aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e dawˇ leh chi hk'e ca k'oˆ la ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ chi pa taw g'uˇ suhˉ taˍ laˇ ve pa taw leh, chi pa taw k'oˆ law k'o hk'e leh aˬ htoꞈ ma pa taw leh le. Ka naˉ uiˍ ve 5 htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ, ka naˉ uiˍ ve 4 htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e leh, k'awꞈ ca g'aw nyi laˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ hui ma piˇ laˇ ve awˬ bon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ hui ma naꞈ laˇ ve awˬ bon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ hui ma g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Maˇ keunˍ, nawˬ ngaˬ hui ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ca te kaꞈ maˇ g'a awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw te laˇ leh, suh cawˇ ve chaw venˇbaˆ k'awꞈ ponˬ laˇ ve, suh ve htaꞈ k'awꞈ ponˬ laˇ ve, moˬ naˆ awˬ hk'aw loꞈ e cawˇ ve chaw, moˬ naˆ awˬ hk'aw yawˇ k'awꞈ g'awˬ tawˆ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh, g'awˬ tawˆ laˇ leh, maˇ suh ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ shawˍ leh k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, chi ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ maˇ jaˇ ve, ka naˉ uiˍ ve 4 awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ awˬ bon chi taw taw cawˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ yawˇ htaꞈ henˇ yuˬ. Yawˇ chi taw taw awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ te laˇ-oˬ ve pa taw leh ngaˬ hui yawˇ htaꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw te laˇ-oˬ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi k'ai nyi ve teˇ htaˇ, chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ htaˇ ngaˬ hui henˇ tuˬ ve peh jaˇ le. Ngaˬ hui henˇ tuˬ ve peh jaˇ. Ngaˬ hui kanˉ te a dawˇ law k'o, shu kawˇ shaˉ hkawˇ ngaˬ hui henˇ cawˇ ve, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve shu hk'e le hpu g'a gaˇ dawˇ k'o, shu hk'e le ngaˬ hui te cawˇ ve, shu hk'e le hpehꞈ tcuh gaˇ dawˇ law k'o, ngaˬ hui ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shu hk'e le g'a te tcuh ve, henˇ shu htaꞈ henˇ ve le. Shu te chehˇ ve htaꞈ henˇ ve, shu hpehꞈ ve htaꞈ, shu g'a ve htaꞈ henˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chi hk'e ve htaꞈ henˇ leh chi hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve a yeˇ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ g'a tcuh gaˇ ve pa taw leh, jehˇ kuiˬ jehˇ yaˇ maˇ cawˬ cawˬ e kaꞈ, maˇ cawˬ cawˬ e htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ cuˇ yiˍ ca tcuh ve, ธรรมดา henˇ ve awˬ leuˉ kaꞈ พิเศษ kaꞈ k'awꞈ caꞈ keu leh le, maˇ cawˬ kaꞈ ca chiˇ ca ngaˬ leh g'aˇ ga leh, Ngaˬ hui chi hk'e te ve chi taw taw ngaˬ hui te chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui mawˬ ve mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui chi hk'e taw taw te leh g'aꞈ yuˬ leh henˇ chehˇ ve leh, chi hk'e ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ, ngaˬ hui k'awꞈ henˇ tuˬ ve ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ ha nyi nyi TV hk'aw nyi nyi k'o hk'e leh, shu kaꞈ meuˇ g'uiˬ nyiˉ te law k'o meuˇ g'uiˬ nyiˉ te ve le. Laˇ, g'a te ve le maˇ te k'o maˇ nyi sha k'o, ceˇ lehˬ g'a te ve maˇ te k'o maˇ nyi sha mehˆ awˬ leuˉ taˇ poˬ k'ai piˇ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e le ve ngaˬ hui te jaˇ leh, G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve ceh kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ k'awꞈ suh leh hk'aˬ hk'e te leh k'o, meuˇ g'uiˬ k'uˉ a suh k'awꞈ juˆ keu leh chu k'awꞈ te toˇ a ve le luˇ k'aˍ. A lo chi taw taw kaꞈ henˇ yuˬ leh te maˇ mawˬ jaw le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mehˆ k'o chaw mawˇ oˇ htaˇ teˇ co e la hk'e k'o lehˬ hto dawˇ kaꞈ maˇ pawˍ sheˍ. Chi hk'e taw taw ve kaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ leh ngaˬ hui kaꞈ g'aꞈ juˆ g'aꞈ te leh chi hk'e ceh ngaˬ hui ve awˬ to haꞈ daꞈ tuˬ ve chi taw taw cawˇ caˇ leh te ve k'o, henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le peh jaˇ ve ngaˬ hui chi hk'e le ve g'aꞈ yuˬ g'aꞈ henˇ jaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ henˇ jaˇ k'o ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha henˇ yuˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn henˇ yuˬ le? Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn henˇ yuˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon chi taw taw piˇ laˇ ve pa taw, a yiˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ leh henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ ve le? Ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ leuˉ ve chaw yaˇ, G'uiˬsha hkawˇ ponˬ leuˉ ve, G'uiˬsha awˬ bon chi taw taw te piˇ, G'uiˬsha chi taw taw ga piˇ, G'uiˬsha chi taw taw daꞈ ve awˬ ceuˬ daꞈ ve awˬ ti piˇ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui k'awꞈ ponˬ leuˉ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, yawˇ geh awˬ k'awꞈ k'awꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui yawˇ hkawˇ ponˬ leuˉ kaꞈ chi taw taw te, chi hk'e ceh ceh ve awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'o, yaˇ nehˬ htaˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ kehˉ a shaꞈ maˇ ve kaꞈ cawˬ le. Ngaˬ kehˉ a shaꞈ i ve kaꞈ cawˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ngaˬ kaꞈ 55, 56 hk'awꞈ ca gaˬ la-oˬ le. Nyi nyi k'o hk'e leh, maˇ mawˇ sheˍ, nyi ma hk'aw k'o maˇ mawˇ sheˍ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ca te to ca te leh ceuˬ leh yaꞈ ca te nyi k'o oˇ htaˇ hk'e le maˇ heˆ awˬ lawn. Yaˇ nehˬ htaˇ oˇ ve tcuhˉ k'ehꞈ te leh ngaˆ bawˆ ve le. Tcuhˉ k'ehꞈ jeˬ shiˍ loˍ leh ngaˆ bawˆ ve, bawˆ pehˬ awˬ jaˇ k'oˆ ma ca bawˆ jaˇ k'o ca te to k'o le mawˬ k'o, a lo dawˇ a ve hk'e le keu piˇ k'o poˆ poˆ ce ve, ce laˇ leh ca k'awꞈ nyi g'awˆ e k'o maˇ mawˬ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ k'ai na maˇ shiˍ maˇ suh daꞈ leh hk'aˬ hk'e luˇ hpaw e na maˇ shiˍ beuꞈ jaˇ awˬ mvuh k'o hpu le pehˉ le hk'e k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh dawˇ le, hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ le k'o yaˇ nehˬ htaˇ le. Oˇ ve liꞈ henˇ chehˇ htaˇ naˉ, hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ le k'o, G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma te leh awˬ maˇ g'awˆ mawˬ tuˬ k'o ca bawˆ heuˆ tcuh laˇ ve le nawˬ. Bawˆ heuˆ tcuh laˇ k'o aˬ htoꞈ ma te maˇ nyi g'awˆ mawˬ tcuh laˇ ve le k'oˆ leh, nyi ma hk'aw mawꞈ k'aw k'oˆ tawˆ la leh kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e ceh ceh k'oˆ ve k'oˆ ma htaˇ k'o le maˇ shiˍ leh yaˇ nehˬ htaˇ k'o maˇ shiˍ ve pa taw leh le. G'uiˬsha chi hk'e ceh ceh kaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te leh bawˆ heuˆ tcuh laˇ k'o maˇ g'awˆ mawˬ tcuh laˇ ve le k'o, maˇ g'awˆ mawˬ tcuh laˇ tuˬ k'o aˬ ma te ca heuˆ tcuh laˇ ve le k'o, heuˆ e k'o g'awˆ mawˬ tcuh laˇ-e k'oˆ leh, G'uiˬsha chi hk'e ceh ceh kaꞈ k'oˆ ve le. Awˬ to G'uiˬsha tawˇ maˇ mawˬ naˉ yaꞈ hk'aˇ tawˇ chi hk'e te yaw piˇ ve beuꞈ jaˇ ve le nyi g'awˆ maˇ mawˬ ve pa taw peuˬ hk'a heuˆ e te kaꞈ dawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi hk'e taw taw kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ htaꞈ chaw chi ve teˇ g'aˇ yaˇ chi ve teˇ g'aˇ chi hk'e ceh ceh ngaˬ tawˇ yaw laˇ ve, nyi bawˬ nyi kaˆ k'o teˇ hoˆ pehˆ keu laˇ k'o k'o maˇ chehˇ ve le miˬguiˬ hk'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh, ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yawˇ na g'a leh yawˇ haꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ ve cawˇ k'oˆ ve leh mehˆ mehˍ laˇ. Yawˇ na g'a leh yawˇ haꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ k'awꞈ yuˬ keu laˇ leh, Liꞈ hpu k'awꞈ henˇ peuˬ aˉ k'awꞈ nawˉ yawˇ ve kanˉ te tuˬ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve chi ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ ca k'oˆ leh maˇ peuˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ chi taw taw haꞈ ve law. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh hk'aˬ hk'e ponˬ leuˉ leh ngaˬ hui ve a loˍ ngaˬ hui te guiˇ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui chi taw taw haꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh yaˇ paˍ awˬ hk'e maˇ heˆ, yaˇ miˇ awˬ hk'e maˇ heˆ, haˉ k'awꞈ la, haˉ k'awꞈ te la, chaw k'awꞈ chehˇ la. G'uiˬsha chi awˬ yawˇ ve a loˍ yawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw ngaˬ hui a k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ ca k'oˆ leh maˇ peuˬ, naˉ jaˇ, k'ehˬ jaˇ. Ngaˬ hui ca dawˇ nyi leh maˇ gaˬ. Chi taw taw G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha chi taw taw ngaˬ hui haꞈ ve chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e haꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Caˇ leh awˬ hawˉ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw yehˬ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ haˉ chaw haˉ pa venˇbaˆ te ve haꞈ ve k'oˆ ve awˬ hawˉ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw yehˬ k'o chi hk'e k'oˆ ve le. Liꞈ hpu chi Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ma, ka naˉ ehˉ 3 awˬ hawˉ awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw k'ai law k'o, Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve a, G'uiˬsha piˇ laˇ ve a, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve a ceh tiˉ ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh leh awˬ leuˉ awˬ leuˉ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te ve, yehˬ k'a cawˬ ve kaꞈ awˬ leuˉ awˬ leuˉ ngaˬ hui k'awꞈ k'ai ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui haꞈ ve oˇ hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ leh ngaˬ huiˉ ma cawˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ huiˉ ma ve awˬ miˇ ma, ngaˬ huiˉ ma ve awˬ hpawˇ, ngaˬ huiˉ ma ve yehˬ k'a ceh ngaˬ huiˉ ma haꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'o, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw, ce liˇ ka liˇ awˬ hk'aw le, ngaˬ hui haꞈ ve chaw G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e ceh ka tiꞈ yeˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui haꞈ ve chi hk'e hpehꞈ piˇ, G'uiˬsha chaw chi hk'e heuˆ leh heuˆ gaˇ leh k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Maˇ sha maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ taˇ teꞈ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chaw yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ Pawˇluꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo pehˬ jaˇ leh chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ chiˇ ehˍ k'ai le, a suhˉ teˇ haˉ oˇ ve mui htuiˉ k'ehˉ nyi chehˇ ve kuiˬ awˬ hk'aw hk'aoˍ tawˆ la ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ law k'o hk'e le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ leh baˬ daꞈ hk'e jaˇ ve 56% cawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ce k'o, naˍ baꞈ teˇ chehˇ ve mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ kaˇ laˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh awˬ hpawˇ ca ve chi chi beuꞈ hehˆ paˍ chi kaˇ laˇ hk'e ve a g'aˇ hteꞈ heuˆ ve ce k'o ma. Hk'e te leh chaw oˇ ve Kaˇpuˇchaˇ hk'e ve le, Vietnam hk'e ve chi, Laˇ mvuhˇmiˬ hk'e chi hk'e le ve yaˇ miˇ htaꞈ ca leh hehˆ paˍ chi heuˆ ve ce. A ma te leh hk'e te heuˆ ve le k'oˆ law k'o, yawˇ mvuhˇmiˬ ve yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ maˇ heuˆ awˬ lawn k'o, hehˆ paˍ chi awˬ heuˆ ve a, oˇ ve hkehˉ hpfuh kuˬ maˇ jaˇ ve, hkehˉ hpfuh g'a kuiˬ maˇ jaˇ ve, hpfuh puiˍ jaˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ heuˆ a k'oˆ leh awˬ maˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ law k'o, yehˬ maˇ cawˬ hpfuh maˇ cawˬ leh maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ law k'o hk'e leh, nawˬ hk'aˬ ma dawˇ cawˇ kaꞈ maˇ ka k'oˆ ve maˇ heuˆ tcuh k'oˆ ve le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw chi hk'e hpehꞈ ve a pa taw leh, hehˆ paˍ yaˇ chi awˬ hk'e leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw htaꞈ heuˆ ve ce. Hk'e te leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw htaꞈ heuˆ ve awˬ hk'aw hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi hk'e k'oˆ le, aˬ htoꞈ ma ve aˬ htoꞈ ma mvuhˇmiˬ htaꞈ ca heuˆ le k'oˆ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve yaˇ miˇ htaꞈ ca heuˆ e maˇ k'oˆ. Hehˆ paˍ chi le, aˬ ma te le le k'oˆ law k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi shu aꞈ kehˉ heuˆ leh baˬ daꞈ hk'e jaˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma htaꞈ nawˆ ca e le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma cawˬ kaꞈ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma maˇ heˆ ve a nyi ma cawˬ leh, haˉ chaw haˉ paˆ te ve oˇ hk'e le ve maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ chehˇ a ve law k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi le. Hk'e k'o hk'e leh chi hk'e le ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ chehˇ le. Nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha henˇ yuˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ leh ngaˬ hui kaꞈ haꞈ ve awˬ G'uiˬsha haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui haꞈ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw hpiˇ ehˍ hpfuhˇ ehˍ maˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw le. Ce liˇ ka liˇ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ chaw shaw shiˍ shiˍ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ, haꞈ puiˉ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve te chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te tuˬ ve ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Leh daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui haꞈ tuˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui haꞈ tuˬ, ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ngaˬ huiˉ ma te chehˇ ve, ngaˬ huiˉ ma dawˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ huiˉ ma k'ai te chehˇ ve, ngaˬ huiˉ ma k'oˆ te chehˇ ve awˬ ceuˬ meh, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ laˇ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ laˇ. G'uiˬsha hawˍ ve awˬ ceuˬ yoˬ laˇ. Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ shu kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve, shu kaꞈ chi ma ma chi hk'e k'ai chehˇ leh ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e k'ai, ngaˬ hui chi hk'e te kaꞈ hpehꞈ-aw k'oˆ leh, chi hk'e le te k'ai ve G'uiˬsha ha lehˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh zuhꞈ G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, ngaˬ huiˉ ma yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha hk'e le daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw haꞈ puiˉ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Peuˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ htaˇ G'uiˬsha chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ sheˍ le. Lawˇ hpaˇ uiˍ ve, lawˇ hpaˇ uiˍ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e le, G'uiˬsha chi Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le k'o, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ heuˆ gaˇ haꞈ ve le. Hpu sha haꞈ ve awˬ hk'e leh venˇbaˆ hk'a peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ k'o le, hpu sha haꞈ ve chi venˇbaˆ hk'a peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ k'o, chi pa taw leh, lawˇ hpaˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui haꞈ ve, ngaˬ hui cawˬ ve ngaˬ hui g'a ve ceh kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ, shu mawˇ kaꞈ ngaˬ hui mawˇ k'awꞈ te gaˇ ve, shu cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui g'a k'awꞈ cawˬ gaˇ, lawˇ hpaˇ uiˍ leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui cawˇ caˇ jaˇ ve. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, lawˇ hpaˇ uiˍ ve chaw shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'e le hpehꞈ ve hk'e, shuˍ ve tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ a ve, chaw chi hk'e le ve chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw teꞈ chiˉ awˬ shiˉ awˬ ka maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui mawꞈ k'aw chaw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh G'uiˬsha hkiˆ hkanˍ chehˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ jaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha mawˇ ceh kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ maˇ g'a yeˬ k'o, dawˇ a nyi le. Nawˬ ngaˬ hui maˇ haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a chi hk'e maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ve cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peuˬ ngaˬ hui g'a peuˬ kaꞈ ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chehˇ maˇ g'a tuˬ ve hpehꞈ law k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui chi taw taw haꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui henˇ yuˬ Henˇ yuˬ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui a chi taw taw haꞈ leh yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ g'a ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a ve, ngaˬ hui g'a yuˬ haꞈ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha k'awꞈ tanˇ hk'awꞈ piˇ ve, G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve chi te ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve awˬ liˇ hpehꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ngaˬ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ chehˇ le. G'uiˬsha piˇ ve G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ laˇ k'o g'a nuˇ jaˇ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ leh hk'aˬ teˇ g'aˇ kaꞈ bon lawˬ tcuh laˇ k'o, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ, G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, awˬ hpehꞈ k'oˍ keu kaꞈ maˇ peuˬ hehˉ le, maˇ dawˬ hehˉ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ hpehꞈ k'oˍ lonˉ doˆ g'awˬ k'oˆ ve hk'oˆ teh kaꞈ maˇ dawˬ hehˉ. G'uiˬsha geh bon lawˬ yuˬ ve k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui k'awꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, haꞈ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ haꞈ leh lawˇ hpaˆ uiˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ cawˬ tcuh gaˇ. G'uiˬsha henˇ yuˬ leh G'uiˬsha piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ piˇ paˍ hpehꞈ ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve haꞈ ve teˇ ceuˬ sheˍ le tehꞈ k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh haꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ awˬ to pon ceh yawˇ dawˇ nyi leh te laˇ law hk'e k'o, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ pui laˇ law hk'e k'o, ngaˬ hui lehˬ jaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh yawˇ awˬ to aꞈ ceh yawˇ haꞈ leh, naˬ ve kawˆ ve suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ kaꞈ maˇ te gaˇ leh, yawˇ awˬ to aꞈ ceh yawˇ haꞈ leh ponˬ tuˬ ve ceh te laˇ law hk'e k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve leh, yawˇ ve a shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve, yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ dawˇ nyi haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon ceh ngaˬ hui dawˇ nyi leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ hui maˇ g'a law k'o, venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a le. Ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ, ngaˬ hui maˇ nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ te laˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui haꞈ maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha dawˇ law ve haꞈ ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw haꞈ ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ ve, leh lawˇ hpaˆ maˇ uiˍ piˇ ve awˬ hk'aw haꞈ ve leh, ngaˬ hui awˬ to awˬ pon ceh maˇ dawˇ nyi leh haꞈ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha loˍ ve yoˬ. 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui haꞈ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, hk'aˬ hk'e k'ai le, ngaˬ hui awˬ to awˬ pon ceh laˇ mehˆ leh G'uiˬsha ngaˬ hui henˇ yuˬ leh G'uiˬsha hk'e le hk'a shuˍ ngaˬ hui haꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la tuˬ te chehˇ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ leh nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve pa taw nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ k'awꞈ te laˇ-oˆ. Nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na heuˆ na g'a leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ shiˍ yuˬ sheˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ponˬ laˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ haˉ awˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpawˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tanˇ chehˇ loˍ chehˇ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ chehˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo loˍ leh heuˆ gaˇ leh nawˬ geh lo hk'a tawˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpawˇ leh nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo chi pun ha pun awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ gu teh taˍ ve kanˇ hk'aˇ htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ mawˬ piˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, nawˬ ve a loˍ nawˬ dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.